Haikal, kamu tahu apa yang sudah kamu lakukan? Kamu itu sudah membuat semua pedagang itu menjadi panik. Tapi Pak Ustadz, si Rina ini bukan punya Haikal. Loh, tapi si Rina itu ada di tangan kamu, Haikal. Berarti itu tandanya si Rina itu punya kamu. Si Rina ini, Bu. Sini. Udah ya, kamu tuh nggak perlu ngeles, ya, nggak perlu melakukan pembelaan diri. Di pondok pesantren Kunanta ini, yang jahil, yang iseng tuh cuma kamu. Enggak deh, ada trio bemo juga deh, ya kan? Tapi Bel si Rina itu bukan punya Haikal, tapi punyanya Oyong sama teman-temannya. Haiya, betul banget Ustaz. Iya Pak Ustadz, bener banget. Tadi kita lihat sendiri ya. Iya, kalau si Rina itu Memang punya Oyang dan teman-temannya Pak Ustadz. Iya, ada saksinya loh Pak Ustadz, 2 orang loh Pak Ustadz. Ya udah, Ustadz percaya sama kalian bertiga ya. Sebentar. Kepecet. Ya, Ustadz Musa yang mulia dan santun baru percaya sama kamu kalau sudah terbukti bahwa Srina ini bukan milik kamu. Tapi kalau memang terbukti Srina ini milik kamu, kamu akan Ustadz kasih hukuman. Hah? Hukuman? Ayo, gimana? Nah, itu gimana tuh? Haikal, Asun, Ismail, apakah kalian bertiga bisa membuktikannya? Oke Pak Ustadz, saya buktiin kalau si Rina itu bukan punya Haikal. Iya Pak Ustadz, insya Allah. Bagus. Iya. Jadi gini, kalau misalkan memang kalian bisa membuktikan bahwa Srina ini bukan milik kalian, maka kalian tidak jadi dihukum. Setuju? Setuju Pak Ustadz. Iya Ustaz. Siap. Gerak. Lah bener. Maaf Ustadz, nggak ada bedanya dong dipegang sama Ustadz. Kesenggol, Ustadz, maaf. Kan jempolnya bandel juga kan? Alhamdulillah wa syukurillah. Oh iya, sukses ya. Alhamdulillah. Pade. Siti bantuin ya. Positi yang cantiknya kayak Nikita Willy. Maksudnya Siti bantuin doa. Alhamdulillah. Lu bantu apa? Saya mau bantuin bebenah. Mukanya tuh Tadi suruh beres-beres. bebenahin. Nyampe. Ya udah, Positi. Iya Pade. Nah, ini pegang. Ini sama gimana? Lihat dulu Pade. Pade, ini ngapa naruh pohonan di sini sih? Kan Siti mau jalan jadi susah Pade. Positi, yang salah bukan tendanya, yang nyiram sampai tumbuh. Orang pikir pohon apa? Ya kan Siti pikir hijau ya pohonan. Bak sampah juga hijau. Terus lewat mana dong nih? Ih, sini muter. Pade narik begitu giginya keangkat. Gede. Wah, Pak Sri Gini. Halo. Oh, iya. Aduh, astagfirullahaladzim. Hati-hati dong, kan biar kata begitu juga orang. saya kagak lihat Positi. Nggak lihat. Pade, ya Allah, cakep banget. Jadi kayak orang aparat. Aparat. Itu. Lagi Pak mau kemana pakai helm begitu? Takut ditilang. Taruh dulu. Iya lagi. Ih. Balikin ke sana. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Pade, Satam, bagaimana sih? Badan kayak ada magnetnya. Mau pergi mana? Sono. Oh, ke sono. Iya.